Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip no Allah. Ay man to ang mapumagusay tanong sa makampat na sumipantag si ko pumakatambang si sadyang kaya dunia o kapsimba tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa so mga manusia nayakadang kelakiran sisang kaya masa na ketembang si sadyang kaya dunia. Anto noon ipamakatembang si sadyang kaya dunia. Naya mala pamakatembang ko manusia ko kapsimban yang ko Allah sa dunia na paganayron na sumipanta ko tamok. Ubadi su tamok na kiadnaw no Allah na mulwin su tamok akasangkapan sa kapakasulditan ko surga. So tamok na ipinay haji, so tamok na ipagumrah, so tamok na ipabalay sa masjid, ipabalay sa madrasa, so tamok na ipsasadka, ipandiyakatan, so tamok na yamanan yan na pagusaran si ko, di kipanulonan si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Di na ni mga ibarat o kababaliw tamok, ayamanan yan nakasangkapan sa kapakasulditan o kusurga. So tamok, na di ko pa kayo ba kasabapi sangkuto kapakalamak o simba. Di ko pa kayo ba kasabapi sangkuto ayamanan yan nakalipati si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Datar mambunan o pamilya, sumbuwataan, di ko pa kayo o baso mga wata ka nakasabapan sa kalipating ako Allah, api kaya pa makadigri yung mga wata ka, api kaya pa makatamukiran, api ayamanan yan na kaya pa makakuiran sa kamapian, na kailangan na sa mga wata ka, na matunda kasiran si ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala, na makapamagunuta ka no kusurga. Gina namang warip no Allah, imyalo yu Allah sa suratul munafiqun, آيات كسيو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Hay sumyamaratiya na di kanu ketembang o mga tamukyo, na guri kanu ketembang o mga watayo si ko tadun-tadum ko Allah subhanahu wa ta'ala sa din sang gulawlasan, mana sa din sa matambang utamukyan na uswatayan, pamilya niyan, na sira ni mga tao, amyang alalapis, na lumindong tanong ko Allah, ubatan o mapad ko mga tao, amyang alalapis, ubatan o mapad ko mga tao, amyatambang sang kaya dunia. Sa pumangin tanong ko Allah, asitan o mapad ko mga tao, amakasold ko surga, na may pagpadatano sa mga watatano, sa mga pamilya tano, sa mga loks tano, na gusto mga buwatan tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.